Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye, musachedwe kudzandithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Abale ndi alongo, lero lachisanu pa 26 Meyi chaka cha 2023 ndi tsiku la namba 8 la novena yathu ya Mzimu Woyera. Ndipo tsiku la lero tikufuna tipemphe Mzimu Woyera kuti azitisandutsa amodzi. In the spirit we are one body in Christ. Sitingathe kukhala mpingo, sitingathe kukhala manja, sitingathe kukhala amodzi ngati Mzimu Woyera satitsogolera. Iye potipatsa mphatso zosiyanasiyana akufunanso kuti ndi mphatso zimenezi tikometse moyo wathu, aliyense achite chomsangalatsa mnzake. Pemphero la kudzipereka kwa Mzimu Woyera. Ine ndagwada mopempha ndi modzichepetsa, kudzipereka ndense, mzimu ndi thupi kwa inu pamaso pa oyera onse akumwamba ngati mboni zanga, kulemekeza inu kwathunthu Mzimu wa Mulungu wamoyo, ndikupembedza kuwala kwa kuyera kwanu, kulungama kwa chiweruzo chanu ndiponso mphamvu za chikondi chanu. Inu ndinu mphamvu ndi kuwala kwa mzimu wanga. Mwa inu ine ndilipo, ndimakhala moyo ndipo ndimayenda. Ndikufuna kuti ndisakukhumudwitseni kapena kukukwiyitsani chifukwa cha kusasamala zaulere zanu. Ine ndikupempha kwa inu kuchokera pansi pa mtima wanga kuti mundireretse, ndipo kuti ndisachite tchimo lina lililonse ngakhale laling'ono chotani. Mwachifundo chanu chopanda malire muteteze maganizo anga kwa zoyipa za mtundu uliwonse, ndipo nthawi zonse mundithandize kuzindikira kuwala kwanu. Ndizimvetsera mawu anu ndi kutsata malangizo anu oyera. Ine ndikufuna kuphatana ndi inu, ndipo ndikudzipereka ndense kwa inu. Ndikupemphani mwachifundo chanu kuti mundiyang'ane ndi kundilondola mkufoka kwanga. Pano pamene ndili kugwira mapazi a Yesu Khristu oboledwa ndi misomali, ndikuyang'ananso ndi chikhulupiriro chonse mabala awo asanu aja ndi magazi awo amtengo apatali. Ndipo pamene ndili kupembedza bala la mtima wawo woyera, ndikupempha molamba kwa inu Mulungu Mzimu Woyera, othandiza anthu ofoka ndi olema, kuti mundisunge ndi chaulere chanu, kuti ndiope ndi kuthawa tchimo. Ndipatseni chaulere, o inu Mulungu Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu Atate ndi wa Mulungu Mwana, kuti ndizinena kwa inu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti, yankhulani Ambuye, popeza mtumiki wanu ndili kumva. Amen. Idzani Mzimu worenga, mulowe mitima yathu, ndikuidza tsitsa ndithu, ndi chaulere chakumwamba, mudza kutisekeretsa. Poti ninkha moyo wanu ndi chikondi chachikulu ndi zonse zinatisowa mphatso zanu zozizwitsa muziyike mtima mwathu zitidziwitse Mulungu ndi ntchito zake zokoma mutiwonjezere nzeru ndi chikondi mtima mwathu ndiponso ndi mphamvu zanu mulimbitse thupi lathu mudzathawitse Satana ndi zoyipa zake zonse kuti tipeze mtendere pakutsata inu nokha tilemekeze Atate ndi Mwanawo ukamanda ndi Mzimu wosangalatsa lero ndi masiku onse lero ndi masiku onse lero ndi masiku onse. Ndipo mawu amene akutitsogolera tsiku la lero ndi kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma mutu wa 12 ndime ya 3 kulekeza 13. Abale, popeza kuti mwakukoma mtima kwake Mulungu adandiyitana kuti ndikhale mtumwi, ndikuwuzani inu nonse kuti musadziyese anzeru koposa mmene mulili. Makamaka maganizo anu akhale odzichepetsa molingana ndi kukula kwa chikhulupiriro chimene Mulungu wapatsa aliyense mwa inu. Thupi lathu limodzi lomweli lili ndi ziwalo zambiri, ndipo ziwalozo zili ndi ntchito zosiyanasiyana. Momwemonso ife, ngakhale tili ambiri, ndife thupi limodzi, olumikizana mwa Khristu, ndipo tonse aliyense pambali yake ndife ziwalo zolumikizana. Tili ndi mphatso zosiyanasiyana malingana ndi mmene Mulungu adatigawira mwakukoma mtima kwake. Ngati mphatso yathu nkulalika mawu a Mulungu, tigwiritse ntchito molingana ndi chikhulupiriro chathu. Ngati mphatso yathu nkutumikira, titumikire ndithu. Ngati nkuphunzitsa, tiphunzitse ndithu. Ngati nkulimbikitsa ena, tiwalimbikitse ndithu. Ogawana ndi anzake zimene ali nazo azichita mowolowa manja. Amene ali mtsogoleri azigwira ntchito yake mwachangu. Ochitira ena chifundo azichita mokondwa. Chikondi chizikhala chopanda chiphamaso. Muzidana ndi zoyipa ndi kumayika mtima pakuchita ntchito zabwino. Muzikondana kwenikweni monga abale, ndipo muzichita ngati kupikisana poonetsa ulemu. Potumikira Ambuye, changu chanu chisazilale, koma chikhalebe choyaka. Muzikhala okondwa chifukwa cha chiyembekezo chanu. Muzipirira pakati pa masautso, ndipo muzipemphera nthawi zonse. Muzipereka zothandiza akhristu anzanu osowa, ndipo muziyesetsa kulandira alendo mokondwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Pemphero lopempha mphatso 7 za Mzimu Woyera. O Ambuye Yesu, amene munalonjeza apostoli ndi ophunzira anu mphatso ya Mulungu Mzimu Woyera musanakwere kumwamba, chonde tumizani Mzimu wanu Woyerawo mwa ine lero, kuti ayeretse mkati mwangamu, akometse ntchito ya chaulere ndi chikondi chanu mwa ine. Mundipatse mzimu wopatsa nzeru kapena luntha, kuti ndinyoze za dziko lino lapansi ndi kukhumbira zinthu zakumwamba. Mundipatse mzimu womvetsera, kuti uziwalitsa nzeru zanga ndi kuwala kwa mawu anu oyera. Mundipatse mzimu wa malangizo, kuti ndizitha kusankha kukonda Mulungu ndi kukhumbira kulowa kumwamba. Mundipatse mzimu wakudziwa, kuti ndidziwe Mulungu koposa, ndidziwe ine mwini ndi kudziwa zoona zakumwamba. Mzimu woyeretsa, kuti ndiziona phindu lake lakutumikira Mulungu. Mundipatse mzimu oopa Mulungu, kuti ndidzazidwe ndi mantha akusunga chikondi cha Mulungu ndi kusamukwiyitsa. Ambuye, mundidinde ndi chizindikiro chakukhala wophunzira wanu, ndipo mkati mwangamu munditakase ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Amen. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikoneni Mariya, wa chaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinodala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, mayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi yakufa kwathu. Amen. Tiyeni tsopano polola Mzimu wachauta, Mzimu Woyera, kuti azikhazikika mwa ife, tiperekenso zosowa zathu zonse za mu mtima. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse Ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Tiyeni tilole kumakhala mwa Mzimu Woyera, ndipo Iyeyo azititsogolera. Abale ndi alongo, osatopa pochita zabwino, bwerani Mzimu Woyera. Mutiyeretsa, bwerani.